tym odcinku o książce Wypadki jachtów morskich Małgorzaty Czarnomskiej, droga z Poros do Metany i jak czuje się jacht czarterowy z końcem sezonu. Bardzo ciekawe. Naprawdę warto przeczytać. 24 rozdziały, krótkie, zwięzłe opisy wypadków różnych jednostek. Polskich i zagranicznych, niedużych jachtów, 11 czy 14 metrowych, jak i statków, nie wiem, 60 metrowych. Mamy tu opis wydarzeń i komentarz autorki, kapitan Małgorzaty Czarnomskiej. Jej przemyślenia, czyli analiza przyczyn, bo rzadko jest jedna, i propozycje, jak należałoby postąpić. Dlatego to naprawdę dobra lekcja. W końcu przecież mówią, ucz się na cudzych błędach. No więc czytaj i ucz się. Przeżyć wypadek siedząc w domowych pieleszach, z herbatką w ręku, a poduszeczką pod pupcią? Warto. Ogólnie, co jest najsłabszym punktem na morzu? Człowiek. Człowiek jest najmniej przewidywalnym czynnikiem i to nie tylko niekompetencja jest problemem. Może nawet niekompetencja jest stosunkowo niewielkim problemem. Wielkim problemem są emocje. Emocje, piękna strona naszego życia, ale one też powodują zamazanie obrazu rzeczywistości, nieracjonalność w postępowaniu. No i stres, zmęczenie, zaniedbanie czy brawura, wszystkie te nasze ludzkie przywary. Na przykład 2 członków załogi Marii S., którzy nie dogadywali się, nie było między nimi dobrej komunikacji. A kapitan miał niższe kwalifikacje niż załogant. Albo inna sprawa. Kiedy działać, coś robić, kiedy podjąć decyzję o opuszczeniu jednostki, a kiedy mimo strachu i zmęczenia pozostać na jachcie i przeczekać trudne warunki. Przed taką decyzją stanęła załoga Rzeszowiaka, prawie 14-metrowego kecza. Ostatecznie próby połączenia się z dużym statkiem zakończyły się zniszczeniem jachtu, który uderzał o potężną burtę statku. No i jeszcze wypadnięciem osób za burtę, no i śmiercią. Z tej książki dostajemy lekcję pokory. Jak chociażby opowieść o jachcie Alboran 19 Sabor. Wszystko było w porządku. Załoga wykwalifikowana. Grupa przyjaciół z uprawnieniami. Wyczarterowali jacht na wakacje. To był Oceanis 473. Pewien czas po wypłynięciu okazało się, że stan akumulatorów jest słaby. Jacht stanął w dryfie, czekając na hol z pobliskiego portu. Niby nic, warunki stabilne. Ale rozkołys z północnego zachodu, a wiatr z południowego zachodu i nagle nad jachtem, jak pisze autorka, wyrosła góra wody, która przewróciła go, zmywając z pokładu 3 nieprzypięte osoby bez kamizelek. My, jak wiecie, mamy swoje doświadczenie z utratą jachtu. Nie byliśmy wtedy na jego pokładzie, ale wyciągnęliśmy z tego wydarzenia wnioski i też przerobiliśmy lekcje bezsilności, zależności od decyzji i działań innych osób i pokory wobec żywiołu. Mamy ogromne szczęście i poczucie wdzięczności, że nikomu nic się nie stało. To, co utraciliśmy, to tylko rzecz. Życie ludzkie uszło bez szwanku. W naszej historii też jest łańcuch złych decyzji, jak choćby zbliżenie się do dużego statku, o burtę którego złamał się maszt. No więc
Wbrew żarliwym hasłom wszelkiej maści coachów, uwierz w siebie, na pewno Ci się uda. Na morzu to tak nie działa. Tutaj sprawdza się hasło w nic nie wiesz. Sprawdzaj i bój się. Każdy drobiazg może pociągnąć za sobą łańcuch kolejnych i tak powstaje efekt kuli śnieżnej. Lina zostawiona na pokładzie, o którą można się potknąć, niezałożona kamizelka czy niedopięcie się do statku, albo właściciel wspomnianej Marii S., który nie zwrócił uwagi, że jest luz w sterze. I tak załoga została bez steru na falach. Jak pisze autorka, prawda jest taka, że optymizm na morzu nigdy nie popłaca, a mądry żeglarz rozpatruje wszystkie scenariusze i ten najgorszy scenariusz w nadziei, że ziści się najlepszy. Wypadki jachtów morskich, kapitan Małgorzata Czarnomska. Tak płyniemy, poleca. Opuszczamy Poros. Czas płynąć dalej. Płyniemy dalej. Kolejny etap. Tym razem gdzie? Metana, tak? Metana. Godzina drogi. Dlatego wypłynęliśmy późno. Jest godzina 2 po południu. Więc płyniemy na silniku. Godzinka, półtorej i jesteśmy w Metanie. A my dzisiaj mamy spokojniejszy dzień. Spędziliśmy kilka godzin sobie porannych w Poros, poszliśmy na kawę, zrobiliśmy pranie w zakładzie pralniczym. No i było bardzo fajnie. Nie ma wiatru. Wypłynęliśmy sobie teraz do Metany. No i za chwilę będziemy w Metanie. Relaks. Mogło być cieplej, ale 18 stopni też nie jest źle. Gdy dopływamy do kei, wita nas koci komitet powitalny, do którego dołącza Harbor Master. Przyjechał pan w czerwonym matizie. A to jest ten sam pan, ten sam pan, rok temu. Tak, ten sam pan co rok temu. No, mamy prąd i zaraz zapłacę za jedną noc. $7,46. Jesteśmy w Metanie. Przyszliśmy zjeść kolację. No, nie było łatwo znaleźć otwartą knajpkę, ale znaleźliśmy w końcu. Jest pusto. Zamówiliśmy parę rzeczy. Pan wyszedł. Nie było go jakieś 10 minut. Przyjechał na skuterku po tych 10 minutach z produktami do naszych zamówień. I teraz poszedł i gotuje. Coś tam się dzieje w kuchni, w każdym razie słychać. No to będzie świeża kolacja. Pojawiły się szprotki, tzatziki oraz cukinia smażona na głębokim tłuszczu. Pycha. Szczęście rado. W nocy padało cały czas, lało w zasadzie. No i nadal jest mokro. Pogoda jest o taka. 13 stopni.
chmury. A na deszczową pogodę najlepsza jest kawa. No cóż, kto rano wstaje, ten deszcz rozpoznaje. No, taka sobie pogoda. Stale ostatni dzień żeglowania. 19 listopada. Więc święta za pasem, to nic dziwnego, że pogoda jest słaba już. Pierwszy deszczowy dzień w czasie rejsu. No, jest druga połowa listopada. Nie jest zimno, jest dość ciepło, nie ma wiatru, ale deszczyk, mokry pokład, kokpit, wszystko mokre. Ostatni dzień rejsu, takie pożegnanie. No, nostalgicznie. Trochę, bo ostatni. Pogoda się zrobiła już rzeczywiście jesienna. Jak przyjrzeliśmy, była letnia pogoda, a teraz już taka jesienna. Jest ciepło, ale tak deszczowo. Wiatru nie ma na silniczku. Myślę, że cały dzień dzisiaj tak będzie na silniczku. No, żyjemy. Łódka pracowała przez cały sezon, teraz jest koniec listopada, bierzemy ją jako ostatni. No i co? No łódka po takim intensywnej pracy przez ładnych parę miesięcy. No, zasługuje na odpoczynek teraz zimowy, bo jest rzeczywiście kilka rzeczy, które trzeba poprawić, wymienić. Zwykle jest tak, jeśli... No to jest standardowa rzecz, tak? To jest zwykłe użycie, bo to nie jest zła wola osób, które... żeglarzy, tak? Że ktoś tam specjalnie coś zrobi, tylko po prostu łódka się zużywa i... No tak. No to jest normalne, tak? No każda łódka, nie tylko Rafaela, ale każda łódka się po prostu zużywa. No bo jest mnóstwo części. Zresztą wszyscy, którzy interesują się żeglarstwem, to wiedzą, że łódki się notorycznie psują, bo coś tam jest, po prostu są tysiące części. A zwłaszcza jeśli jacht jest wynajęty, jak to jest w sezonie, tak? No tak, tydzień w tydzień, tydzień w tydzień. Więc nawet jakieś tam konieczne naprawy są wykonywane. Tak. Ale no... Te ważne naprawy są od razu w piątek załoga przypływa. Najlepiej zgłosić armatorowi, tak, że jest coś uszkodzone, no to wtedy oni się przygotują. Mają całą dobę, powiedzmy, na wymianę, naprawę. Ale takie drobne rzeczy, no to po prostu pewnie nie ma nawet czasu. No ale teraz jest czas na to zimą, więc łódka, wracamy do Lavrio. Jacht zostanie pewnie niedługo wyciągnięty na brzeg, malowany, odświeżony, naprawy. Mamy taką listę przygotowaną rzeczy, którą trzeba naprawić na przyszły sezon. No właśnie, a powiedz, co się wyłożyło na koniec sezonu? No tak, no pierwsza rzecz, no to nasza genuła się wyłożyła, bo się ruch halsowy urwał, ten taki ruch z przodu w trójkącie, prawda, i po prostu się urwał, więc my zdjęliśmy genułę, no ale to jest prosta naprawa, bo to trzeba po prostu to zszyć. No ale tutaj suwak, kilka oczek od suwaka, od szprycbudy się też uszkodziło, więc trzeba to albo wymienić suwak, albo wymienić całe bimini. Ploter, tak, ploter się zepsuł. Tak, więc kolejna rzecz, no to akumulatory osłabły i mieliśmy troszkę problemów z akumulatorami, dlatego że nie ładowały do końca, więc
trzeba się przyjrzeć. Wydaje mi się, że też ten solar panel nie ładuje do końca i nie daje wystarczająco dużo energii. Oczywiście teraz nie ma słońca, no to i tak nie daje, ale jak było słońce, dość silne, bo było, no to też nie dawał dość dużo energii. Także no to są takie rzeczy. No to te takie poważniejsze, a mnóstwo takich drobiazgów, jak te bakisty się nie domykają, tak? Jakieś Tak, tutaj klameczki. Sprężynka wyleciała, odkleiło się gumka. No to takie rzeczy, które łatwo po prostu naprawić. No. Także jacht po sezonie długim w zasadzie. Był cały czas, tydzień w tydzień Rafaela była wynajęta. Wiele osób z Polski, więc może niektórzy z Was wpływali na Rafael. No i teraz zasłużenie Rafaela pójdzie na przerwę zimową, a za nami ulewa. Cześć. Cześć, hej. Hello. To my pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej. To nam bardzo pomoże. Dzięki. Dzięki.